Buenos días, Ramoncito. ¿Cómo está usted hoy? Buenos días, muy bien, muy bien. Bueno, como ya habíamos platicado usted y yo, con Sí. el problema que trae de su barriguita, Ujú. lo voy a revisar en este momento. A ver cómo sigue. Sí. Sí, bueno, primeramente, permítame. Vamos a ver aquí. Calma. Muy bien. Sí. Muy bien, señor Ramón. No, permítame. Vamos a ver. Hay un poquito de sonido ahí. Un poquito inflamadito, pero Ajá. no mayor, ¿eh? Ok, ahora siéntese por favor aquí mismo. Ahí así nomás póngase así. ¿Sí? Voltíese para acá, acá de este lado. Y así. Más para acá. Listo. Ay, así, vamos. Muy bien. Déjeme ver entonces, vamos a ver. Miren las manos, a ver. ¿Cómo se ha sentido su pecho? No, bien. Bien. Sí. Ahora volteese poquito. Acá. Gírese, por favor. Gírese sobre la espalda. Más. Un poquito hacia acá. Un poquito hacia acá. Ok, ya sí. Vamos ahora a ver aquí. Ok. Bien, ahora le voy a pedir que diga 33 cuando le ponga el estetoscopio para escuchar. ¿Eh? Ajá. A ver. 33. 33. Muy bien. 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 Ahora de este lado. 33, por favor. 33. Sí. De este lado. 33. Muy bien. Ahora vamos de ese lado. Para acá, hasta acá de este lado. Ay, póngase. Ok. Vamos a ver cómo. Meta ahí, por favor, por la boca abierta. Sí, otra vez. Muy bien, otra vez. Otra vez, Ramoncito. Ok. Otra vez. Ok. Y otra vez. Ahora nomás dígame 33. 33. Otra vez. 33. Muy bien. Pues escucha todo bien, Ramoncito. Va bien con su tratamiento y todo va a estar perfecto. Le agradezco en esta ocasión Muy bueno. que me haya permitido revisarlo. Que No, tenga no. buen día. Gracias. Igualmente.